daha önce bir gemimiz vardı bizim bu Manavgat'tan aldığımız ahşap teknede. Bizim buradaki mevsimden dolayı çok kullanışlı değildi. Yağıştan ve soğuktan dolayı. Rıhtımda ne kadar yumuşak olsa da hava barajın içine açılınca soğuyordu. Üşümeler oluyordu. Çocuklar, aileler falan binemiyordu. Biz ona bir alternatif oluşturma adına bunu yaptık. Yani tasarımın neyini beraber belirledik. Sağ olsun firmanız bunu projelendirdi. Şu haliyle aradığımızı bulduk tabii ki fazlasıyla şey değil. Dediğimiz şekilde geminin güvencesi fazlasıyla var. Görsellik olarak var. İşçilik temiz, bir işçilik yapılmış. Bunları görmek lazım, bilmek lazım. Yani şu anda bile mesela 22.7 metrede gidiyoruz. Suyun sıcaklığı 17 derece. Ama altımızda sadece bir tane balık var, 6 metre derinde. Onu biraz yukarı almak lazım. Şey değil. Güzel yani günümüz şartlarında herhalde en modern gezi teknesi olarak diyebilirsiniz. Çünkü genelde ahşap tekneler var piyasada. Bu günümüz şartlarının en modern teknesi olarak söyleyebilirim. Güzel yani şey değil, memnun. Teşekkür ediyoruz firmada emeği geçen herkese. Teşekkür ederim. İsa Kaptan, kaç gün oldu bu tekne buraya geleli? 5 gün oldu, yaklaşık 5 gün oldu. Yaklaşık 5 gündür burada. Peki halktan ilgiyi nasıl buldunuz? Sosyal medyadan ilk başta bayağı bir yüklenti vardı. Ondan sonra zaten yavaş yavaş gelmeye başladı. Küçük işleri vardı bu geminin de. Onu tamamladıktan sonra tura çıkmaya başladık. Yani şu anda yoğun ilgi var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Demirözü Barajı 2016 yılında su tutmaya başladı. 2016'da tuttuktan sonra tabii buna bir turizme kazandırma adına biz birinci teknemizi almıştık. Geçen sene dar bir sezonda çalıştık, yoğun çalıştık, cevap vermiyordu. Onun için ikinci tekneye ihtiyaç duyduk. İkinci tekneyi de farklı bir konsepte hazırlamayı düşündük. Çünkü hem yazın yağmurlarda, kışın, sonbaharın soğuklarında sahaya açıldığımız zaman üşümeden dolayı kimse yani gelemiyordular. Bunun için böyle bir kapalı bir tekne yaptık. İşte yaklaşık 4-5 gündür burada. İşte son bakımlar, kontroller yapıldı. 2 gündür de denizde yüzdürüyoruz. İnsanların ilgisi, alakası hoş. Şeklini, şemalini beğeniyorlar. Güven veren bir tekne. Bir de başkanım, Bayburt'un dışında insanlar herhalde genelde geliyor. Bize zaten daha çok işte çevre illeri, Erzincan, Erzurum, Artvin, Gümüşhane, Trabzon, o bölgelerden çok gelenler oluyor. Tabii ondan sonra bir turizm acentesi dün geldi buraya. Onlarla beraber tabii bu gideri gerçek. Ramazan'ın etkisi biraz fazla bizi etkiliyor. Bir de seçimlerden dolayı il dışından gelenler çok gelemiyorlar. Normalde yazın bizim ilçenin nüfusu normal 3 kat oluyor. Şey değil. Yani bayağı bir katlanıyoruz. Bu sene seçimlerden dolayı gelen olmadı ama yoğunun çok gideri artacağını biliyoruz yani. Onun için altyapı hazırlıyoruz. Biz geldiğimizde geçen seneki bir bunalma yaşamamayalım diye. Başkanım, biz çevreyi de gezdik. Civar köyler olsun, şeyler olsun. Bayağı bir ilgi yoğun. Zaten halkın ilgisi de yoğun da. Ya Bayburt ufak bir yer. Yani bu aklınıza nereden geldi? Bu para kazanacağını, böyle bir riske nasıl girdiniz? Ya biz bunu çok ticari anlamda düşünmedik. Yani biz bunu yaptığımız zaman da zaten ücretlendirmenin de farkındaysanız 5 lira, sembolik bir rakam. Yani bugün benzerlerini görseniz işte Manavgat'ta olsun, işte başka iç sularda olsun 20 lira kişi başı. Biz 5 lira sembolik, sadece işi disiplin edebilme adına yaptık. Biz bu hani bir suya akar Türk bakar lafını tersine çevirme adına buradaki 13 kilometrelik bir alanı turizme kazandıralım istedik. Yani sadece bu gemisiyle değil, işte lokantasıyla, parklar, piknik alanıyla inşallah yeni aktiviteler de ekleyeceğiz zamanla. Tabii zipline falan düşünüyoruz. İşte deniz bisikleti vesaire farklılıklar sağlamayı düşünüyoruz. Yani şimdi Bayburt gibi bir yüksek rakımlı bir yerde piknik alanlarına baksanız işte Erzurum, Erzincan, Trabzon veya işte bu bölgedeki hangiyle gitseniz piknik alanlar standart işte kamelya, ağaç, su.
Yani, çeşme suyundan ibaretti. Şimdi bizim bu tarafa baktığınız zaman bir deniz havası hissediyorsunuz. Sol tarafa baktığınız zaman bir yayla havası hissediyorsunuz. Yani ikisini bir anda yaşayabileceğiniz bölgedeki tek nokta bu. Şu anda gemi şu anda 1711 metrede. Yani buna bir noktada uçan gemi de diyebilirsiniz. Yani yüzen gemi değil de uçan gemi. 1710 metre. Şu anda olduğumuz nokta 1710 metre. Yani Peki başkanım, son olarak gençler dışarıdan mı geldi? Yetişmiş kaptanlar, yoksa buranın çocuklar mı? gençler hepsi bizim kendi çocuğumuz. Allah nasip ederse kısa bir zamanda hepsi nitelikli kaptanlar olacaklar. Hepsi kaptan adayı. İnşallah eğitimlerini falan alacaklar. Hepsi daha iyi bir şekilde yetişecekler. Bunlar inanın ilçeden böyle el yere aldığım, sadece gemicilik konusunda değil de böyle ele yüzdüğü gençler ilçenin. Hem çalışmadan üşenmeyen hem de el becerisi nitelikleri çok iyi olan 4 kişiler bunlar. İnşallah bunlara bir iki daha takviye yapacağız ama bulmak zor bu nitelikte eleman. İnşallah onlarla birlikte burada hizmete devam edeceğiz. Gelenler genelde günübirlik geldiğinden dolayı ona bir müdahale etme şansları yok. Zaten ona biz belediyeci olarak da müsaade etmeyiz yani. Bu doğa tamamen bizim kontrolümüzde. Yani çevre kirliliği konusunda olsun, yapılaşma konusunda olsun. Kesinlikle mesela biz dahi hassasız. Dikkat ederseniz burada giydirmelerimizi hep kıl çadırdan, ahşaptan yapıyoruz. Yani betonu sokmamaya, buradaki ekolojik dengeyi bozmama adına bütün çalışmalarımızı ona göre yapıyoruz yani. Ona müdahale etmeyiz. İtibariyle zaten gözlemlediğimiz akvaryum gibi bir gölünüz var. İnşallah hep böyle kalır başkanım. Ya böyle kalır. Yani bu su kaynak suyu. Yani bu suyun üstte herhangi bir sanayi falan olmadığı için doğal kaynaklardan beslenen sudur. Kirlilik olma ihtimali sıfır yani bunda. İstesek de kirletemeyiz yani biz. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani gerçekten bu bir belediye başkanının yani tipik bir devlet memuru zihniyetiyle belediyecilik yapan bir belediye başkanının yapacağı bir iş değildi. Bunu bir cesaret işiydi, bir proje işiydi bu. Buna başladık. Tabii bunu görünce, insanların buna akılmaya başlayınca çevredeki belediyelerin hepsi, yani denizi olan ya da olmayan herkes acaba burada ne var ki insanlar buraya gidiyor demeye başladılar. Ve bununla ilgili göl olan belediyeler bizi soruşturmaya başladılar. Geliyorlar bu konuda bizden istişareler, fikirler alıyorlar. Yani çevredeki özellikle mesela Kürtün Deresi üzerinde olan göller falan var. O bölgedeki belediye başkanlar bu konuyla ilgili bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Yani anlıyorum ki ileriki dönemde niyetleri olan kişiler bunlar. Yani bu an için birden değil de çünkü bizim yani insanımızın aklı gözündedir. Bakacak, görecek, yapacak. Yoksa bir deli çıkıp yapacak, örnekte alsınlar. Yoksa öyle herkes bu işe balıklamaya girmez. Ama bununla ilgili benden fikir alan bayağı bir belediye başkanı arkadaşımız var yani. İstiyorlar işte gelin nasıldır falan. Hani Ramazan sonra inanıyorum ki gelecekler, görecekler yani bu işi. Çünkü onun peşindeler, onu biliyorum. Bir model öncelik diyelim, liderlik yaptık evet bu konuda. Yani şimdi şöyle, önceki gemimizin diriliş bu işte Reis Bey. Önceki gemiye bakınca Osmanlı Pir Reis geliyor. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet teknolojiyi bunda sunduk. Yani birinde ahşap, birinde polietileni sunduk. Yani kıyasladığınız zaman iki ucu, iki dönemi yani birden anlatıyoruz burada. O da benim için çok önemli. Mesela tepeden baktığınız zaman gemiler peş peşe gördüğüm zaman çok güzel bir resim gördüm. İşte öyle görüyorum. İşte Osmanlı atan, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti teknoloji, bugün imkanlar bir radar sistemiyle işte suyun derinliğini ölçüyorsun, sıcaklığını ölçüyorsun, işte balık yoğunluğunu görüyorsun. Yani bunlar bir ayrıcalık. Yani bugünün teknolojisini buna yansıtmışız. Ekolojiyi de takip ediyorsunuz. Ekolojiyi takip ediyorsun. Çevre, topraktaki, sudaki kirliliği, toprağın yapısını, alttaki girintiler, çıkıntılar. Çünkü zamanında burada barajlar, dozerler çok çalıştılar. Oradaki girintiler dün girdiğimiz zaman gördük. Hani orada bir yer lak diye çıkmış. Belli ki oradan kirli toprak almışlar. Yani hemen 2 metre, 3 metre birden derinliğe düştü. Demek ki burada çalışma olmuş. Yani o geçmişteki çalışmaları, altyapıyı da burada görmüş olduk. Yani az önce dediğim gibi bizim için iki nesili de burada görebiliyorsunuz. Hem işte Osmanlı'nın dönemindeki ahşap teknecilik ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir teknolojiyi buraya sığdırmışız. İkisini de getirmişiz. İki farklı alternatifimiz var. Başkanım bu tekne diğerinden farklı özelliklere sahip dediniz. Mesela nasıl bir özelliğe sahip? Yani şimdi ben şöyle tabii bunu aslında daha teknik, bunu yapana soralım. Çünkü hemşehri olarak dedi ki ben ilçeme en iyisini yapacağım, en iyisini getireceğim. Ahmet Bey burada. Ahmet Bey burada mı versin. Bu sorunun cevabını Ahmet Bey versin. Çünkü ben ilçeye en iyisini yapacağım diye söz vermişti. Bakalım ne yapmış? Yani iyisini yapmış mı? Efendim ben bu ilçedenim. Demiröz ilçesi nüfusuna kayıtlıyım. Yıllar sonra Sayın Başkanımızın buradaki çalışmalarını öğrendikten sonra bir tekne yapım konusundaki taleplerine biz polietilen bir tekne yapmanın çok daha güvenli olacağını, konuda bu teknenin yaklaşık 50 yıldan fazla rahatlıkla kullanılabileceğine
inanarak biz de öncülük ettik. Bu özellikle iç sularda kullanmak üzere tasarımını yaptığımız 60 yolcu kapasiteli son derece güvenli polietilen tekneyi burada hizmete soktuk. Belediyemize yaptığımız Reis Bey teknesinin deneme seyirlerini yaptık. İnşallah teslimini de gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra Demirözü ilçesinde yönetimizdeki bütün deniz ve turizm faaliyetlerinde çok daha her mevsim koşullarında güvenle hizmet verecek bir tekne yaptık. Peki Ahmet Bey, diğerlerinden ayıran farklı özellikleri ne bu teknenin? Şimdi efendim bu yeni kullanılan polietilen malzemeden, high density polietilenden yapılan, boya ve bakım gerektirmeyen, çok uzun ömürlü, su ve sürüş emniyeti olan, herhangi bir şekilde deniz kazalarında olası facialara meydan vermeyecek donanımda yaptık. Aynı zamanda çevreci bir tekne. Çünkü bu teknenin hiçbir yerinde boya ve suda çözülecek hiçbir kimyasal madde kullanılmamaktadır. Umarım başkanımız da ve bu bölgedeki vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz de memnun kalır. Ya biz genel itibariyle yani 3 gündür gördüğümüz haliyle yani ilk günden bugünlerde daha da sevmeye başladık. Bir de gemiye farklı açılardan baktık. Mesela az önce gelirken ben barajın karşı tarafına gittim, arabayla izledim. Buradan giderken yolun kenarından arabayla izledim. İşte tepeden baktık, sağdan baktık, soldan baktık. Daha da hoşumuza gidiyor. İnşallah tabii önemli olan hizmeti sunduğumuz vatandaşın memnun kalması. Bizden daha ziyade. Önemli olan odur tabii. Bizim dediğimiz gibi beklentimiz neydi? İşte insanlar buraya işte yağışta, yağmurda, rüzgarda ta ki baraj gölü buzlayana kadar kullanabileceğimiz bir tekne olsun istiyorduk ki şu anda gördüğümüz kadarıyla onu elde etmiş gibi gözüküyoruz yani. Burada böyle bir hizmet burada çok zor görülebilecek bir şey. Allah Bayburt deyince, tekne deyince aklına ne geliyor? Ya dur sen de kantarı karıştırma, hiç aklıma gelmezdi. Bu buraya gelmiş bir veli nimet. Bu burada bir veli nimet. Buna emeği geçen herkese teşekkür etmeden başka bir şey elimizden gelmez. Emin olun yani. İlgi nasıl amca? Bunu yapana, bunu buraya getirene, bunu buraya gelmesine sebep olana herkese teşekkür ederim ben.